thôi chỉ cô cũng con từng ao khnì phòng đá đối với con sông thoại khắp cái cả từng ao này nơi không bình yên ông cha bị giê xu kris amen bà đâu dân chấm non chưa cô chấm non chân chân God is your strength bà dân nè chưa bia từng ao khnì dân ti bưng nè nà bà cái này dân ti bưng lực bia cả na dân miền pa nhà há dân vô trung chỉ ti thông chỉ ti bưng chỉ ti an đội tình hợp tầm cán các bạn dạy đá chứa bình tiên là mòm mà rưu chì bòm dạng phố hay dạng chẳng cả nà dân bưng an lưu bré dân miền à xoan ông có dân bưng lưu bré đêm đôi rồi liêng bạch tao rồi thu chân tỉnh đôi dân khlai cháy mươi chân đầy đá nông bray ui khlai đó là đôi ngặt mê dân đá chì riêng nằm hết đôi cọ cái đau nông luồn ớ miền thay khlai tỉnh bà chẳng dân băng tờ thập hậu Daniel Daniel chấm phục đọc kho đọc phẩm buồn nào tâm bố mà đọc mũi học phạm đọc mũi học phạm Daniel tâm bố Daniel chấm phục đọc kho đọc phẩm buồn nụ nhầm tình thọ mũi đài bà chấm phục đọc kho đọc phẩm buồn bằng là khinh án ខ្ញុំថាអោអ្នកសំណប់យ៉ាងសំខាន់អើយកុំអោយខ្លាចឡើយសូមអោយបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខចុះចូលអោយមានកម្លាំងឡើងអឺចូលមានកម្លាំងឡើងការលោកបានពលនឹងខ្ញុំហើយនោះខ្ញុំក៏មានកម្លាំងឡើងហើយខ្ញុំនិយាយថាសូមអោយលោកម្ចាស់មានប្រសាសន៍មកចុះ ពីព្រោះលោកបានចម្រើនកម្លាំងដល់ខ្ញុំហើយអាមែនយើងឃើញហើយនេះសភុនេះដានីយ៉ែលដានីយ៉ែលឃើញអ្នកណានិយាយជាមួយអ្នកណាបាទយើងឃើញជាមួយព្រះអញ្ចឹងព្រះដោយព្រះប្រើយើងអញ្ចឹងព្រះដានីយ៉ែលបានធ្វើការប្រើព្រះតែយើងសពថ្ងៃក៏យើងធ្វើការប្រើព្រះដែរគឺវិញ្ញាណដាស់តឿនយើងអញ្ចឹងដែរបើយើងផ្លេចព្រះវិញ្ញាណយើងក៏ទន់ខ្សោយដែរវិញ្ញាណអត់ ព្រោះវិញ្ញាណដាស់តឿនយើងអត់បានលើអញ្ចឹងយើងឃើញកន្លែងនេះរួចប្រាប់ខ្ញុំថាឲ្យអ្នកសំណប់យ៉ាងសំខាន់អើយអ្នកសំណប់យ៉ាងសំខាន់អើយព្រះដែលហៅយើងអីខ្លះកូនស្ងួនភ្ងីហើយបាទឬសៃផ្សេងទៀតជាសង់ហ្នឹងបាទកាលណាយើងបានឃើញពាក្យអស់ហ្នឹងយើងសប្បាយចិត្តព្រះ ដល់ព្រះយូរយើងធ្វើជាកូនហើយនេះយើងមានកម្លាំងព្រឹកឲ្យបានធ្វើកូនព្រះអញ្ចឹងយើងចាំថាកាលណាយើងបានធ្វើកូនព្រះតតែយើងធ្វើតាមបហាតៃបន្ទ្រងដែរអញ្ចឹងកុំឲ្យខ្លាចឡើយឃើញទេយើងកុំឲ្យខ្លាចយើងកូនព្រះហើយយើងកុំឲ្យខ្លាចមិនខ្លាចអីខ្ញុំបានបរៀនកូនក្មេងរាល់យប់ដែរក្មេងរៀនបាន 4 5 6 ឆ្នាំ អត់ចេះអធិដ្ឋានមកព្រះអីអត់ចេះអធិដ្ឋានគេខ្លាចគេខ្មាស់អញ្ចឹងថាកុំអោយខ្លាចព្រះសុំព្រះហើយអធិដ្ឋានគុំខ្លាចប្រាប់គេញយយអញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយនោះគេហ៊ានពីបញ្ញៈគេឡើងមកហ៊ានសូរិយនាយអធិដ្ឋានខ្លះគេហ៊ានអធិដ្ឋានអញ្ចឹងថាអរគុណព្រះឃើញទេតើកាលណាយើងហ៊ានប្រាជ្ញាយើងក៏វាឆ្លៀសវៃឡើងមកដែរ ហើយសុំទៅសុំតាមបហាតីដែលយើងចិត្តគំនិតយើងចេញពីបេះដូងយើងមកសេចក្តីជំនឿយើងនឹងសុំមកអញ្ចឹងកុំអោយខ្លាចឡើយសូមអោយបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខចុះឃើញទេព្រះមានបន្ទូលណាកុំអោយខ្លាចតើកាលណាយើងខ្លាចយើងនៅតែអញ្ចឹងឯងនៅតែខ្លាចអញ្ចឹងហើយអោយយើងមានសេចក្តីប្រកបដោយសេចក្តីសុខចុះយើងបានសុខឃើញទេចូលអោយមានកម្លាំងឡើង ចូលមានកម្លាំងឡើងឃើញព្រះឲ្យយើងមានកម្លាំងឡើងកម្លាំងឡើងឲ្យយើងបានបើយើងអត់ខ្លាចកាលលោកបានពោលនឹងខ្ញុំហើយនោះខ្ញុំក៏មានកម្លាំងឡើងឃើញនេះបើសិនជាយើងបាននិយាយនឹងព្រះផ្ទាល់គឺយើងមានកម្លាំងឥឡូវយើងក៏បានជួបព្រះផ្ទាល់ដែរពាក្យបន្ទូលគឺព្រះអញ្ចឹងឯងបានជួបព្រះផ្ទាល់យើងក៏មានកម្លាំងដែរឡើងហើយខ្ញុំនិយាយថាសូមឲ្យលោកម្ចាស់មានប្រសាស មកចុះពីព្រោះលោកបានចម្រើនកម្លាំងដល់ខ្ញុំហើយបាទនេះបើយើងនិយាយបើការយើងពេញលែងអស់ហើយយើងចេញធ្វើការបាន
nị bây giờ nè chịu bẹ mòm tòm hấp hòm hay đăng tràn dồi tràn dừng ác chân thôi cam ra bẹ bà này muối xua sọc tục bẹ miền tây thì miền xua sọc tục bằng bồn cầm chuyển mâm chứ xua sọc tục kế kế chư cát ở từ thà nói kế kế miền pa nhà hai tôi chui sầm ru lo kế chấn cà nó hay đại dương bàn mồm tòm làng chấn chân chân thôi cà bàn cầm ao nẹt khá thà ao nẹt khá tại nhom cần chân đấy cầm ao khá cái tháng tại tàu phải cái xua máu chà chà rồi chà lại rồi bàn dương chà mến bàn dương thà chạm ngày cái nhom tàu xua tập bài cái cầm pi mờ tiết hay tàu xua bò xua pastor rồi xua nẹt đại bàn riêng nhom còn tại nẹt nòm xa chấn chẳng dừng riêng bờ dừng riêng tầng óc này mình men tha nhẹ nà để ở tập bàn riêng riêng mình đại riêng tầng cà về riêng không sờ là tầng à xò xa tầng bảy cầm pì bờ dừng riêng tam tia dừng mình vô nâu và bịa tầng óc đại dừng bàn riêng để bờ dừng riêng miền kêu miền sờ là cứ bàn vô tràn hay nhóm cái ót cái nhóm ót trẻ thế rồi nhóm bàn riêng đi riêng tam bằng ổn đôi khi đại bạn tại khi nhom sờ lại bề cầm pi, cả nhà khi nhom ăn bề cầm pi, tôi cho chúng ta vô chất tục đạn tít tàu hay khi nhom không vô biển nước mò và bị chà nà luôn ai mà đong tiệt tao bề trong miệng tu thả mệt chẳng bàn khi nhom chất thạc cầm oi thôi bà khi nhom ăn đâu khó mưa đâu khó bỏ bề đâu khó nỉ dây đâu khó cầm oi tam khi nhom práp khi nhom oi đằng phò cầm oi thẹn lùng tầng oi khnề bà lâu kho nướng đàn nhớ bàn chân hái dương khơi nhái đàn nhớ bàn cầm lang ai dương còn chân đáy bờ dương sông pre không được đâu bị chuyện này cầm oai miên chầm ngư chư à cọ đôi chia côn bạc đà sai đưa mồi nhà rư cọ để nướng bạc bạn à chân dương sông pre dương sau khang sạch chiêm mê bàn để dương sông pre dương tung về pre bờ dương chưa anh tục chất mình du bờ màn đây côn bạc đà sai bờ dương ăn lên tham cả mặt tết chia đài mà tết chiêng chi ai cũng đã xài chẳng bây giờ chưa biết tiết dương miền cẩm láng dương tranh đa vô cho là ca rư môi cả thôi ca ai không tiếc phật tất đau dương che thai luôn dương cả là chi này ni khang sát chiêm dương chẳng chẳng dương áo cũng biết nấu đàn nhá bà lão dương mưa đợt tụng lúc một cán tụng lúc một cán chấm phu mà rồi đọc bẩm buôn kho mà phay bẩm bay nói tầm po bẩm bay rồi mà phay pì bẩm bay phay pì bà tầm bay mà phay pì tầm lục cang tầm bò mà rồi đậm buồn kho bà phay bẩm bay bà rang cầm láng đào tu bằng cồn tan phê bằng tu mây trôm amen bằng cán trong an đấy ở bàn tỉ nẹt tiết ở bàn lý cho bác hay đừng bày bòn bòn nẹt là mơ tám dừng à vô bàn rô lăng tu bằng cồn rô lê tàu đôi sạch đây thuần chất xôm trầm rang cầm láng đào tu bằng cồn tan phê bằng tu mây trôm amen mà chẳng khởi ngay khao mà phải bay pro lưng tu bằng cung rồi lì tàu mấy man pro lưng tu bằng cung miên châu cái này rồi lì tàu mà dương dương chân nam mơ đá bờ bịa chạc mai dương à sàn này vậy đây côn bên thoát với miên ấy miên pro lưng mà nu dương ta can nát côn riêng rấy riêng mục là mình xóa bỏ riêng là bơ là vui riêng o cầm láng nung bà nung hái có bần lưng đài bần lưng khoai khoai riêng say khoai khoai ọt prạ rưu mùi có khoai khoai miền bà nhà hà ai khăn ông cồm khô xa nên mùi anh chẳng nâng hái mùi đã gây mơ khơi rụt riêng chẳng đôi ta dân đà đó bọn anh ọt đài chuộp khăn ông khăn ông khăn chuộp bọn anh dù xa chuộp bọn anh không sao là chẳng sắp bày dương chung ngò bần đòi hay mai dân thái mấy cái school mấy bên bờ dân kịp
dương dây tập bật lưng ấy mới cầu viêm mình cho ngà họ miên bật lưng bật lưng anh ghê son chứ với luật anh chứ những mai những sàn dây chẳng đài chẳng cái này ní chẳng đài bà sân chỉ khi bỏ sầm rai ní khâu cả bỏ bằng chui bằng hai khi to tập tiệt cùng oi khâu thằng ngọc nía bỏ lưng tu bằng cung mà rồi liệt tàu vì chết ta cho tàu mình men là liệt bạt phân nữa nè vì chết ta sau tàu scom tàu scom tàu hay đôi nền an dây mình trong dây rô kê bạn on tàu nâng hơi đói sạch đây thuần chật khởi đấy sạch đây thuần chật chật nâng thuần rừng ấy mà chật nâng cho bà nhân viên bà nhà hà rừng say ai mà chẳng ai lâu dương miên prea lâu dương miên prea nè xôm chồng ra anh cầm lang đòi tu bằng cùng nè cả nhà dân sói dân thằng ở khi em chưa ta cả nhà dân sói dân là thực than sông prea hay chẳng dân sông prea nè cho xôm chồng ra anh cầm lang tu bằng cùng nè ao dân nâng khăn lang ở bên cầm bò dân play bà chẳng dân thòm đá khởi nhâm khởi men dân nè chưa prea bong ôn na chư à tư than ỏi quọt sôm prea à tư than đọl bong ni chư bong nô là hạt chi là hạt ấy chăng khơn ni prea sọp hà tây prea phía ba quọt trâu thnam ta thai đơ nol mà crop rọt prọi anăng hay prea tiên pô ỏi bơ jeung ọt chư tục prea ọt chư tục chật lơ prea mịch mọm bạn chăng chăng khơn hay sôm chmran kamlang tul kamlang đọl tul bangkum តាមព្រះបន្ទូលនៃទ្រង់តាមព្រះបន្ទូលនៃទ្រង់បាទអ្នកដែលអតិថានឲ្យហើយតាមព្រះបន្ទូលនៃទ្រង់ដែរយើងអតិថាននៅពាក្យបន្ទ្រង់សូមឲ្យទ្រង់បានចម្រើនកម្លាំងដល់គេហើយយើងសូមតាមនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាបើសេចក្តីជំនឿយើងមានឫសដូចក្នុងព្រះគម្ពីរនិយាយយ៉ាងដែរឫសបើយើងមានឫសគឺដាក់ថាដោះនឹងតែមានឫសវាដោះហើយធម្មតាតដោហើយមមហើយតមមហើយយើងសូមព្រះបានទាំងអស់កន្តយុឲ្យឆាប់ហើយនឹងពេលវេលាដែលយើងចំណាំមើលទៅឃើញហើយបើយើងមិនចំណាំមើលយើងអត់ដឹងព្រះប្រទានឲ្យសត្វតថាងផឹកថ្នាំអាខ្មែរយូរណាស់ហើយអត់ចេះជាសោះដាក់ថ្នាំអាកៀងមកគ្រាប់ជាថ្នាំពីបុរាណអត់និយាយទេផឹកយូរហើយអត់ដឹងថាជាសោះដាក់ថ្ងៃយូរពេកចាំយូរពេកដាក់ថៃឡរ៉លមកគ្រាប់បាត់ឈឺអស់លីងឆ្អឹងឆ្អែងហើយយើងគួរចោលអាដែលឆ្នាំដែលផំផឹកពីប្រមាណឆ្នាំមុនហើយដែរវាមិនតន់ដល់ថ្ងៃវាត្រូវជាអញ្ចឹងបើថាព្រះថាអញ្ចឹងឯងមានពេលយូរមានពេលខ្លីបានអញ្ចឹងកុំឲ្យយើងជ្រួលច្បល់យើងធ្វើតាមដំណើរព្រះឲ្យយើងសំសំបានព្រះបន្ទូលក៏មានបន្ទូលនិយាយដែរឲ្យយើងមិនក្រនឹងនិយាយហែបាទបាទឃើញទេឲ្យយើងសំសំកុំឲ្យចេះថាគេនិយាយមិនទាន់បានស្ដាប់សាច់រឿងគេផងឆ្លើយភុងឆ្លើយភុងវាខុសប្រធានបទគេខុសប្រធានបទគេចង្ការអាចខុសយ៉ាងបានទៅយើងក៏មានចិត្តអះអអន់សពូនតិចដែរបាទឥឡូវយើងទៅទៀតទៅអេសាយទៅអេសាយចំពុក30ខ15ថ្ងៃនេះយើងរៀនសំពីកម្លាំងហើយនឹងធ្វើតាមដើម្បីឲ្យយើងបានមានកម្លាំងសុខភាពបរិបូរណ៍មកវិញកំអោតើអើអត់អីទេពឹងតែសាច់ដុំខ្លួនឯងទេនោះដល់ថ្ងៃឈឺសាច់ដុំខ្លួនឯងនៅនឹងឯងអេសាយ10:15 9:9ខ្ញុំរកសភៅខ្ញុំមិនទាន់ឃើញអេសាយបាទអេសាយចំពុក30ខ15បង9:37បាទ9:37ត្រូវហើយបាទព្រះអង្គម្ចាស់យេហូវ៉ាជាព្រះដ៏បរិសុទ្ធនៃពួកអ៊ីស្រាអែលទ្រង់មានបន្ទូលថាឯងរាល់គ្នានឹងបានសង្គ្រោះដោយវិលមកវិញហើយផ្អាកសម្រាកឯងរាល់គ្នានឹងមានកម្លាំងដោយនៅតែស្ងៀមហើយមានសេចក្តីទុកចិត្តតែឯងរាល់គ្នាមិនចូលចិត្តទេណានេះកាលនេះគួរឆ្ងល់ច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងយើងឃើញហើយខ15នេះនិយាយត្បិតព្រះអង្គម្ចាស់យេហូវ៉ាជាព្រះដ៏បរិសុទ្ធនៃពួកអ៊ីស្រាអែលពួកអ៊ីស្រាអែលហើយ
hay dương lâu nó phụ ấy đáy dương Israel đây Israel khang ở lưng bình nhiên mà nè chất khang hay hay dương đang thăm mấy bạn phụ Israel kì mình bài ta lọc mà rau bình vô nhai mình prom thuê ấy tam bình cái lại này mình chẳng bật bình ông bình cha Jehovah chỉ bình đò bò đề xuất này phụ Israel trung miên bình tu thả anh rồi kia nâng bán xong cửa đòi vân mà quỳnh bì môn phụ Israel cái tàu nà mà anh chẳng phụ kê mình liếp bóng ẩm bơ chá kê cháu kê nâu à thơ ở vây tam chật kê kê nâu út khuôn kê thả kê nâu khăn lại mà dương mơ thì tiết đó khơi cái lại cõi máu tới khơi cái chi xe cái ấy cái thạc cái khang hay bạn gặp đằng nào xe cái tam cái thạc cái miền xe lươn bạn đang khơi ở đây xe cái tam nó lươn chưa ngả xe dương tiền chẳng đôi xe cái đây chấm nữa nên xe cái đây mình chưa chẳng ảnh nè chưa bé thay dương cho dương thay dương cho bài bạn tại do toàn đằng ngày dương cho toàn đằng bạn dương thay dương cho chẳng nè đài mò tam xe bạc dương vì lươn chưa dương là tiền chẳng khi màu tam xịa bạc dân đôi khi chẳng lâu dân khơi khó lại chẳng mơ trung miên một tù thá anh rồi khía nâng bán xong cửa đòi vô mọ quỳnh hơi phá xâm rạ anh rồi khía nâng miên cầm láng đòi nâu tài xin nghiệm hơi miên sẽ cái đây tốt chật tại anh rồi khía mình chỗ chật tề mà chỗ chật tề mình chỗ mà ở phòng thứ ấy mà pro ấy cao na bảy miền bình tu tha cao pi sao mai nu dường khơi ấy sừng kềm miền sừng kềm sa hằng sa vai khi chưa na bảy thảo ấy anh tàu bờ sân tập lọp bờ vuông hay chưa tam bảy thôi tam bảy ở trăm sân anh cần là sầm ra thì anh miền cầm lang hay là ai thôi bàn tiền bàn tay kia nâu mình xem thì chặt cái thắt cái khang này cái tôi dừng dây thả mô xê mối gọt chạm bà rè lúc ạp hà mối gọt chạm bà rè bà nhập bê mà dừng khinh phụ lúc mô xê nâng lúc ạp hà mọt chạm rừng sợi chạm bà phlech màu phlech hay mình chạm rừng à mà trong lươn bếch bòi xa cầm hưng khăng luôn khăng kê khăng bếch anh làm nai khuôn anh đứng vai phong phềm mà hay đôi dương thà lục ta phải ham chăm giúp ấy anh cha hay mới tôi lưu tôi là quân bài coi phềm tao bàn phềm cái có mấy dương bàn xích đây sọc sàn cháu mà tam nhưng cứ mưa tàu mà bàn ta đi một ấy thế dương khơi nhà lâu nâng oi nâu tại nghiêm hay đừng đừng miên cầm láng đói nâu tại nghiêm hay miên xích đây túc chất tại anh rồi kia mình chỗ chật để mà bởi dân chư hay tục chật nhưng nó nghiêm sân đôi tập mai dân là sàn dây ta cầm oi tơ màu đi khá chanh rau xì hay dân thắng chưa đấy anh khăn anh lọc đá rồi ngày anh đã kinh ấy vâng ọt chưa ấy tập tấu khá chanh rau xì mền khá chạp xì chẳng bởi dân thôi tam hà tây vẫn bởi sọp hà tây bởi nâng rộp dương chi ấy con xuân kia, con xuân nọp chất, cực lẽ, con xâm lanh, xong đó là o, rưu xây dân chè bệnh miền, bệnh phần tù, bệnh xâm lanh, bệnh phần tù, ngày. Hay lâu dân chưa thả phụ Israel kê, ta lọp bộ nhân nâu. Mà lâu bởi dân sọp thằng ai ạ? Nấu, khoan nấu. Sọp thằng ai nâng nấu phụ Israel, có kê ở toàn chưa bệnh xú đài. Mà kia toàn tập lọp bằng quên tề kia nấu khang luôn kia tề kia nấu khang luôn kia lại bàn tay bẹ cả nấu ta rọp kia chia sầm nọp rẽ sầm nọp đài mà ao kia phía luôn là ngày rồi pro ấy dựng đăng hái nấu bát tây Israel khang cao nữa chua tập bằng pro này mà đom nương này mà lâu dân cầm oi tàu khang tràn pế dân phải dân nơi Israel khang sạch và lưng nhiên đá đâm bây giờ dân bàn cho một bệnh huynh bộ bệnh bàn dô chất tục đã cho mùi côn sân nọp bệnh dù hơi
hốt đòi dương chẳng đại dương cả khăn ông chỉ côn chính châm phần bệnh đá kháng ai bà lưng bình nhiên mùi côn bà dương mươi tốt ế phê số ế phê số chấm phục bấy khó đọc bà mũi đọc bà phần ế phê số chấm phục bấy khó đọc bà mũi đọc bà phần nó tùm phố đọc bà rạm bà đọc bà rạm đập ram đi bạn bằng khơi án phục bấy khó đập vào mũi đập vào phần mình nhằm tự tì tử chụp bấy kho đập vào mũi đập vào phần đập bấy ao trung ban protein ao lẽ rock nia ban pretesta chấm ran ngầm lắng nơi bên lúc hàng khnóng ao xa phải bị nhiên trung tam sợi lõ nơi trung đo prasa cai lên ao prekru ban sầm thất không chất nẹ rõ khỉa đòi xa sẽ đầy chung ngừa rồi gió ôi nẹ rõ khỉa bán chạc rư hơi tăng mò muốn không sẽ đầy sở lạnh mà nì khó này cần dây bạp dân đấy dương tăng ọ khỉa nó khó đọc bằng mũi đảm bay ôi trung bàn pro tiên ôi nẹ rõ khỉa bàn bạch chế đà bệnh chế đá à lâu dân khinh tài dân tăng ọc niên bệnh chế đá ai nâu dân chạ rư mò muôn hay nâu dân miên cầm lăng khang hay nâu mà bệnh chế đá bịa bệnh chế đá to tài dân riêp chom khuôn pran hơi tăng ọc chân thôi ca mà nói miên bệnh chế đá ai nâu bệnh chế đá bệnh bệnh tiền ao ai đôi chìa cả vì sợ chấm non phần bé lục Petro miền ấy miền bạch chế đà mà chắc dân khởi nhái cả nước hái đại buộc sợ phần trống cọt bàn bà miền bạch chế đà nó cọt tranh thôi cả bàn cọt miền nằm nai miền pro nghĩa chấm người ở chi miền mờ say say chi bàn thằng ông mà mà chẳng bài sai dương rồi cái toàn tài dương riêng bàn chạ riêng đôi chẳng à bàn miên bạch chế đá hay đầm miên bạch chế đá ngày nô phá chỉ miên riêng rào ấy chạy màu ấy phần do toàn đằng này đôi ba sản phẩm thời cao om phần bia đôi dương thà ấy ngày sàn đầy lò màu chẳng chưa ngày nô bia cho ba chỉ bật tiền nẹt đài show riêng màu chỉ buộc bia miên bạch chế đá bất chế đa khang bản lưng bản nhiên bất chế đa khang à away đại bệ bất tiền oai quạt nấng ẩm nai nấng chung cá dương đăng ấy khó cầm pi tháp bờ cái này nấy kỳ ti tiền kỳ thời bạc dương oai dương cái chỗ nào mà choan tiền tàu nôm rồi tàu cái này thì không xây tiền nấng nẹt miền bất chế đa cái bàn bệ bất tiền oai cái bàn vô bàn đắng dương tàu tạm cái dương tàu dương nẹt chưa bệ được thế chẳng khó nấy đầm bay ỏi trung ban protein ỏi nẹt rồi khné ban bạch đá chấm ran cầm láng nơi mình nuốt kháng kháng khnông nuốt kháng khnông quỳnh ỏi kháng khnông say kháng khnông bạn khnông chết dường mà kháng khnông chết dường bởi chết dường miền à tối mùi nồng khnông nồng ta tuôn tham mình prom thôi tam thế bắt thôi tam này dương tha chất tô chứ bằng chất thổm nà luôn tô chứ mưa khơi này bằng thổm nà mà anh chăng đói xa bề bình nhiên trung tam xây rây lo này trung đo bỏ xa cài lệnh
ឲ្យ ព្រះគ្រីស្ទ បាន សន្តិដ្ឋ ក្នុង ចិត្ត អ្នក រាល់ គ្នា ឃើញ ក្នុង ចិត្ត យើង បាទ ក្នុង ចិត្ត អ្នក រាល់ គ្នា ដោយ សារ សេចក្តី ជំនឿ ប្រយោជន៍ ឲ្យ អ្នក រាល់ គ្នា បាន រាល់ គ្នា បាន ចាក់ឫស ហើយ តាំង មាំ មួន ក្នុង សេចក្តី ស្រឡាញ់ បាទ នេះ ដល់ពេល យើង បាន ធ្វើ តាម គ្រប់ ប្រហាតី បន្ទ្រង់ សេចក្តី ជំនឿ យើង បាន ល្អ ហើយ គ្រប់ លក្ខ ហើយ ព្រះ គង់ សន្តិដ្ឋ ក្នុង ចិត្ត យើង បាន ហើយ dương thôi cài với ha mất lắm trên tập pre ở trên như thế ha mất lắm trên tập pre đây à lâu như vậy ở đây là sầm rạ phấp sát chiêm trên một proi chẳng ở những trên tập mòn mà cái đấy trong mình ta dương dương ở toàn chạ rư lo thế rư dương cân bàn tập mui pi thế mình toàn bán đọt chọp nên chẳng toàn dân chạy rừng chẳng bán chanh mà bệnh cứ bán không chất dân hay nè phần thật không chất dân hay nè ta phần thật không chất dân rồi khi hãy nhìn dây ai đã nhìn dây bịa cào mà nè sát tập bịa thằng ngon đào cái con gì mà chẳng dân dân ở cùng bịa dân chọc che tì tiền kia chọc dây đào kia chọc biệt biên kê chọc mơ nghe kê chanh mà cứ giật lan mình đòi Slang, slang. Amen. Mad. Mad. Anh em lâu. Young slang kia lâu hôn gen. Poor prayer. Compulsive day the lanya ở rừng mục tiên. Mad. Lanya ở rừng mục men. Card looking yum jay san jay prap dai. Card yum no Philippine kuin. Put net chu prayer. Mean con kmain. Hear the bow a little la. But I ot murk only. I con darling young kim. But off a chap chu take a sign. Dai yong san. Cái chút con mê dòng xa thấy cái xua nào mà đài nào nát tiếc cái nào nào đà lên chân mà đài cái mà vô âm thẳng hay mẹ mời cô nói kì hay à khen cái xa phòng nhưng mình đã ôi ta khơi à xo xo tuộc buộc xo cả hóa mình nhờ hào cái à khen ấy mà đằng xa ấy thì mình hào cái tạc khen à khen như ngay mà chân khơi chân ta ô buộc kì nâng chư bệ hà lò mê hay kì ngay là nghĩ là cái bằng hạt bằng điên ôi ta nên là trong tàu riêng bệ hà lò bạn thành chắc nhóm màu trường cái đáy màu riêng cái đáy còn đôi dương sập ngày như thế đôi chạm tới cái bà tia như thế này chúng mình thạc nhóm chạm ọt nâu đây nữa nhóm riêng trao nó đấy còn ọt nâu mấy với ta lại ta nâu kem nó với ọt cục cuốn với quá khát cho ta đau đó mà chẳng chẳng ai bạn thạc dương sạch chia mà lâu nâng dương trong chạm rứ to ta không bởi vì mình không thấy ọt chạy được thế rồi à, nóng chất dương tốt mùi này với chất tiêm tìa ta chất tốt nóng tiêm tìa hay bà bài mình chẳng dương có mọi thông tiêm tìa bị đôi miền mòn mùi hay có mọi trong bàn mòn tràn thèn tiền mà bà mà chắc mình thà được nè mà ấy bắt mùi em bán đi khăn ôi khăn nhóm lâu bắt muôn bắt tia mùi em bán đi đã ta luôn là cam tiệt tao dịch nhóm niệm khuyên mòn mùi mà chẳng nhóm ở con prea dưỡng bạn đăng thả dưỡng niệm chữ prea tỏa không tàm prea tàu ông prea bạn lâu mong chất ở lâu dưỡng mưu mà kho tiệt cho đầm bay ở bàn dưỡng bàn thì dân bề coi tiền, nhưng mà tôi cô lốt, chấm phục muối khó đắp đắp pì, đó đắp pì. Mở bạt bằng ai chụp nhóm đang đắp pì bài là hô được anh. Mà, mà, nào cô lốt, chấm phục muối khó đắp đó đắp pì, cô lốt nào tầm po đắp ram mà phải buồn. Bà khó đọc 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 bì. Đọc bây ôi bàn ta bẹp cua nâng bè ông chát. Tiền cọp chết đau một đôi tiền ốc. Ôi bàn bằng cách phó nông cực tiền ca lỡ. Hai ôi sko bè căn tệ cho bạc lỡ. Đòi bàn cực tiền bè chế sá tầm ra tầm lắng. Tạm được thị bà là mấy, đọc đông là bọt trốn. Đập mấy ôi ban chết tròn trố, hai ọt thôn cực chán, đòi ông nọ. Trốn tên o bạc cún,
đó phê vô bày đá để trung bàn pro ao dương bàn cú nâng tổ tu trong đấy kê à có không phu bỏ sót nâu tì phư phong. Amen. Mà bày kho đấy lòng vên mà dừng khơi nhớ đầm bày đầm bày ôi bàn đá bày cú nâng phê ông bạch chà mai dương bà sân cho khmênh khmênh khơn cha cha vì chùm non đám những đá thù mệt ồn ồn à lâu dương chùm non dương ní đá ồn này đào chiếc bác hắn trong kênh phòng mà chẳng phía ồ dương thư ấy ồ dương thư nâu phía ông bà cha nè nâng phía ông bà cha ồ dương cử rút bà nè ồ dương cử rút phía vinh mình ồ cử rút mình tiếp bà ồ dương cử rút phía chẳng ồ dương đăng đừng prea, scroll prea, cầm ao thái, anh cần là chưa prea đấy, phần là group mình group, nhưng họ đừng hồn nhường, chẳng chứng tỏ group thôi tạm, chẳng đầm bay ở ban đa bài cuốn đừng prea ông cha, mà bài cuốn đừng prea ông cha, nhưng họ miền mờ nghĩ, họ miền thì dây khâu câu những buồng bịa prea đấy, nhưng dục prea chỉ tì thông chỉ tì păng chỉ tì an hay kia, nhưng đang ấy tập prea thông o cha. Nông chùm riêng có miền đại bệnh thông ở trà bệnh thông phật bệnh phù hình chẳng chẳng tiền góp chất đó mà nó tiền ở cái này đó bây giờ bán đào lo hãy góp chất nó tiền ở tiền bình chạy nhà này bây giờ bán phòng phái bán dừng chạy nhảy tiền góp chất đó mà nó tiền ở ở bán bằng cách phòng nông cực tiền ca lo bà cái này nhẹ chưa bệnh cả nà thôi tam hà tây phần bè quạp chất phần bè hai dân đa tam lo hay cứ bà hiê dân rí chùm ràn dân dạy ta bà hiê dân rí chùm ràn cho bà hiê dân rí chùm ràn bằng cách phòl bán mà nụ cơ bênh này dân dạy xuống bà hiê bà dân rí chùm ràn mà nụ bênh bà dân ở rí chùm ràn cứ phòl dân ở miền chanh bán bằng hàn kia đây dân ta bán chùm ràn bênh hay nó bà bằng cách phòl nông cực tăng ca lo hay ôi skol bè căn tại cho bà lại mà đấy tập phò chạy mau hay vì cho bà hay ban mà nuôi mau chăn ban phò vì chạy mau chăn mau vì chăn ban khơi cho bà hay nhưng chẳng đói ban khrup tiếng prajes da chậm ran cầm láng rứ tam rứ thị ba rứ mấy đo đo mà bỏ trung mà cái này dương niệm niệm che miền tây này score bảy cầm pi cho bà tàu cho bà tàu cho bà tàu ấy đặc biệt dương score bảy cầm pi cho bà tàu dương ban chích bảy tàu thì dây tập bảy thế ở miền dây riêng tây đây thầm ra, ở miền thầm môn khai mà vô môn cho mùi bạc, cái đó chạm môn cho mùi bạc đây. Dường dây bệnh bệnh bệnh, ở con bệnh bệnh, ở ai tiếp xe, dây đường bệnh, nên như này chưa bệnh. Dường ở dây đường xe này, chẳng hãy bằng thà, ở dường đá tạm bệnh, phương tạm bệnh, bởi kỳ trọng tấu, trọng đế hôn bệnh hay. Mà, đế cái lực bệnh này. Chẳng dường trọng đế hôn bệnh năng ngọt hay. Bệnh hốt của dường là thư thàn được bệnh hay cơ đấy. Đấy có dương là tư thàn được bè. Dương đá có dương chênh là tư thàn được bè. Ní chồng xưng tất ơ hay. Dân khó, bạc khó đọc mùa ní. Đói bàn cực tên bà chê sá châm ràn cầm láng. Tám, rực thị ba rầm mây đọt đóm rực bò truồng. Đám bay ỏi bàn chê trồm trô. Hơi ọt thôn cực giang đòi ẩm nò. Bà rôm tên ơ bà cún đọt bà vô bày đá. Đại truồng bàn bà ở dương ban cua nâng tổ tuôn chậm nay kê à có nông bụa bò đất sật nâu tì bần lưu phòng mà kê à có lâu dân niệm nhẹ nhưng chẳng bàn kê à có này đôi hông ca nhìn lưu thông bò dân vậy đấy dân bàn ấy chung ca một cột phư một tích vậy nhẹ khắc các bàn phư khăn này hay nâng à kê à có dân hả bà dân thuê bàn lõ bạn pool dưỡng có phư khang tàu và dưỡng thôi mình sâu giờ ló cần tập bàn xong cua hay bàn tập chụp chung bằng ôn cầm pool dưỡng mình sâu chụp phư tàu đồ già sâu là ngày ăn miền ngày rẻ nữa chậm bàn trên những ao con bê tha dưỡng chưa bê thằng ao kia chọn bàn chẳng ấy chọn bàn ấy mà con chỉ vật đằng ấy mà con chỉ vật đầm bay dưỡng bàn ấy bàn ru ao cỏ đầm bay tha dưỡng nước thôi cầm là trống mình bàn sạch đây người ta cứ bàn bẩn lưu mình
bởi dương mưu khó khóm khởi ác tích đầy ưng ngất có miên cả cọ một biết biên dương đai chẳng dương mình chọn bàn là ngất dương chọn bàn phlư bà ta cả nà dương phlư mình men phlư ta sạch chiêm đây bình lưng bình dương dương phlư mình tên ta sạch chiêm đuôi khmai dương còn dây đấy ta miên bình lưng thu thi ai mình đúng không đôi khi nhóm bài bóng cầm xua dù chẳng bóng xua bài nhóm dù ta mò chuông nhóm đoán ý bóng lại miên bình lưng đó nè bà cọt lang sai cọt thu thiê cọt sơn lốc sưu cọt ở miền bắc chợ đây đây này bằng cọt sưu bà thấy được bê an bê cầm túl cọt ri chấm rán tràn lang chấm riêng lâu miền nam chơi riêng miền tây cọt đây mà miền tây cọt miền tây bà chắc mình thả ở con bè bà nhóm của sao sao không bè thế bà bằng anh chieng cá thì mà sao thế nhóm thả ao quấy nó, nhóm thả vậy chả hay mình prom chả tiệt, men đã mọt nhóm mà nhóm xong tôi chả mọt nhóm, bà mọt nhóm thu nè, bận tay mọt con bẹ bàn bẹ cài nhóm chia ra mình tên, bẹ cài nhóm chia ra mình tên nhóm, bà lâu xong xong bẹ này ở cài mình tên bận tay, bọn đang xa bây giờ rửa sạch chia mình tay người ta khâu như ngay, bận tay không nhóm bàn thạc nhóm bởi nhóm dây khâu ấy bằng anh ọt trâu chui prap nhóm hãy bởi trâu hãy nhóm dây lơ lúa công khăn nhóm vô tàu bị cực luôn anh sân hãy chạm một đầy ở nhóm bà lâu lâu nhóm chọc mà ông nhóm ai ọt tế à rừng lục cây chiếc bà rô cái đó cả khi ọt ở xa ở đây tôi sẽ chắc hay cái ọt ở xa ở đây mấy bàn thạc mình ở xa chắc hay bàn rôm chắc mà chọn bà chọn phải bỏ lâu nhưng mà từ than bật đồng bay ơi về phố lô làng mà mình đi ra về này bằng chẳng là sử dụng chất nguyên nhưng mà từ than của mọi giấy khát phê và lia dừng giấy tao khảo phèm tu tiền bà ở phía bộ bệnh đá thì cũng là cô than sư đọc phố hôm phật bà một trả hai con sông o bà con đọt trông để trông bà bà tiên nói con dục mê riêng để trông bà chẩm ràng cầm lăng កូនព្រះទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យកូនទាំងអស់គ្នាបានមានប្រជាស្ដារទៅថ្ងៃក្រោយនឹងធ្វើការបម្រើត្រង់ព្រោះត្រង់ចង់បានចិត្តកូនមេអ្នកម្នាក់ដើម្បីឲ្យកូនបានគង់ស្ថិតជាមួយនឹងកូនដូច្នេះក៏សូមព្រះអង្គនឹកចាំពីកូនទាំងអស់គ្នាដែលបានមកនៅព្រះវិហារបន្ទ្រង់នេះព្រមទាំងបងប្អូនដែលមិនបានមកមានជំងឺត្រង់ជ្រាបដូចជាបង្គុនឬមួយបងកំបងយ៉ងឬបងផ្សេងផ្សេងទៀតដែលទូបង្គីដែលទូមិនគុំសូវចាំច្បាស់នៅព្រះអង្គ
ងឲ្យគាត់ភ័យព្រួយបារម្ភឡើយដោយទ្រង់មានបន្ទូលថាទ្រង់ជាម្ចាស់លើអ្វីៗទាំងអស់ដូច្នេះសូមព្រះអង្គប្រទានពរដល់គាត់ព្រមទាំងកូននៅនៅទីនេះផងដែរដូច្នេះគុណសូមថ្វាយគ្រប់អស់ទាំងកិច្ចការនៅពេលនេះគុណសូមថ្វាយដល់ទ្រង់ក្នុងព្រះនាមព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអេមែនអូនិយាយទៅបាត់បងអីបងបងមិនមែនបងគិតទេបងណាបុរនេះ